On jaaraama. On jaaraama de. Ko honno maakete ɗo? Ko Abdoulaye Bari. Ko on ɓe duuɓi jelu? Ko mi 25 ans. 25 ans. E ko honto e quartier ji ɗi wonɗon? Ko Sangoya Mosquée Bari. Ah, haray on humpitii men wonde ma hiɗon nawni. Naam. E sifanee men ko honɗum e nawnaare woni ko nangi on? Haray ko nawnaare muusi koyɗe woni ko nangi lan. Ah, mi yahi non ka labtaani, ɓe inni on waɗu opération. Ɓe inni opération on non ko Maroc. Jooni non mi alaa feere. Miɗa tori kala julɗo marɗo feere yo wallito lan. Ko gila honde tuma ɗum woni ko nangi on? Ɗum neeɓi seeɗa ka gila ka village fuɗɗi lan nangude. Waɗi wano duuɓi jelu? Wani wona duuɓi 10 ni. Gila nde nangi lan. Ko honno muusirta on ka ɓanndu? Ko ka koyɗe ƴetti ka ceeci ɗo. Muusa jippo, e jippo, e jippora ley. Ko ɗo walla muusude. Muusa ka ñaamal. Jooni non ɓe no si neeɓi kadi wo konta may nanal ngal kadi. Nanngaali ngal ɗon taw ka? Ah, na fuɗɗi nanngude ngal ɗon, ɓay ngal ɗon kadi boɓum ngun nga fuɗɗi yaltude seeɗa seeɗa. Ok. E ko honɗum non haray ka labtaani, ko honno gerduɗon gila ɗon haa ɗo, gila ɗum nanngi on, ko honto e honto yooɗon wano labtaaneeji ɗin ga? Mi yehi ka labtaani, keƴnaaɗo la sécurité, ko ɓen feƴƴi lan, mi paasi radio non, ko ɓen inni fokke mi waɗa opération on. Kono ka mi yawno ɗon, ɓay ɓen ɗon haalani lan jooni hannde kadi mi alaa yawde, jooni mi torto ni jamaa on faabo hannde kadi. Ɓay ɓen ɗon haalani lan lekkin ka heɓotoo ɗon. Ko honto wo ɗum heɓotoo? Wo ko Maroc. Ah, ɓe sifanike on ko wano jelu ɗum ɗon kutata? Haa ɓe illande ko mbuuɗi buy nani, budget, ɓay ko waɗugol opération. Ok. Ko honno muusirta on tigi tigi ka ɓanndu? Ko honɗum haɗata on waɗugol fewndo ɗo? Nini ka wonɗo ɗo ni mi waawataa yaade moƴƴa. Nini hay juulugol mi waawataa yaade. Nini ko mi jooɗo mi juula, mi waawataa daraade. Nini hay seppugol kadi mi waawataa. Muuseendi ndin ko honno woniri ka ɓanndu mon haray? Muuseendi ko ga ka jeesi ga on jogaade, jippoo ka koyɗe, jippora ga. Si arii muusugol on ko honno wa'ata haray? Muusay woni e ngan muusa ngan tiwra dow ga. Ngan muusi tiwri dow ga ko lekki mo, e margo lekki ko mo ƴettude ko ɓuttinanta Allah. Haray ɓay woniri ni on alaa moyen ko ñawndoron, ko honɗum marɗon ko toroɗon haray e yimɓe waawɓe wallitaade ma ɓe tanƴini ɗo waawa wallitaade ma? A ara ɗo miɗa tori kala marɗo feere, yandi yo walto lan. Miɗa tori Colonel Mamadi Doumbouya, yandi yo walto lan e Lamine Guirassy, yandi e kala julɗo marɗo feere, yandi yo walto lan, mi alaa moyen, yandi. Awa, on jaaraama nani? Ah, on jaaraama.